Hello everyone. We are now on the way back to Phnom Penh from the Kampot in Dakar after holding the Bible seminar. So anyway, thanks so much to watch the video clip. Okay, let's greet each other. សូមជម្រាបសួរលោកគ្រូអ្នកគ្រូបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទសូមជម្រាបសួរ Okay. Jiniso, brother Juan. Jiniso. Yes. Yesterday we hold the Bible seminar in the Kampot, and today the Takeo. កាលពីម្សិលមិញយើងបានធ្វើសិក្ខាសាលានៅកំពតហើយថ្ងៃនេះនៅកែវ When you hold the Bible seminar in Takao yesterday's, some pastors still persist that their salvation is right regarding false doctrine with the false doctrine, but we were trying to preach the gospel, especially eternal salvation. យ៉ាងណាមិញនោះគឺថាកាលពីដែលស្លមិញយើងធ្វើសិក្ខាសាលានៅកំពតគឺមានលោកគ្រូមួយចំនួនដែលគាត់នៅតែគិតថាសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏អស់កលសម្រាប់គាត់គឺថាគឺពេលដែលប្រព្រឹត្តបាបគឺបាត់បង់ប៉ុន្តែមិនយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែយើងបានព្យាយាមក្នុងការដែលបញ្យល់គាត់ទាក់ទងទៅនឹងសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏អស់កលផងដែរ And one more thing is today Takeo just a few pastors came with their church member and unbelievers. So we were trying to explain eternal salvation through doctrines, but unbelievers is a little bit difficult to let them get the salvation. But we should try to preach the gospel. And one pastor got the salvation. He said he didn't get the salvation yet, but after holding the Bible seminar, after attending the Bible seminar, he realized true eternal salvation. So we are so happy. ទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយក៏យ៉ាងណាមិញនោះគឺថាបន្ទាប់ពីដែលយើងទាំងអស់គ្នាបានធ្វើសិក្ខាសាលានៅពេលព្រឹកនេះគឺមានគ្រូបង្រៀនម្នាក់ដែលគាត់បានយល់អំពីសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏ជាលក្ខបាល់ពីមុននោះគឺគាត់បានយល់សេចក្តីសង្គ្រោះច្បាស់ទេ So look, how do you feel? How did you feel at this time? មានយល់យ៉ាងម៉េចដែរសិក្សានេះ បាទសម្រាប់ខ្ញុំវិញតាក់ទងនឹងសិក្ខាសាលារយៈពេល2ថ្ងៃម្សិលមិញនៅកំពតយើងឃើញមានការព្យាយាមជួយដល់ពួកគាត់ជាច្រើនដែរតាក់ទងនឹងសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏អស្ចារ្យដោយសារតែគាត់ពេលខ្លះគាត់ជឿព្រះអង្គហើយនៅពេលដែលគាត់បានភ្លាត់ទៅប្រព្រឹត្តការអាក្រក់អ្វីមួយនោះគាត់បែរជាអត់ថាសេចក្តីសង្គ្រោះនោះនៅជាប់នឹងគាត់ទេបែរជាគាត់គិតថាគាត់នឹងមានកំហុសហើយធ្លាក់ទៅបងភ្លើងដោយសារតែគាត់អត់បានសេចក្តីសង្គ្រោះហើយទើបគាត់យល់មិនច្បាស់ប៉ុន្តែនៅពេលដែលគាត់បានទទួលមេរៀនអំពី live word ទៅឃើញថាគាត់មានអារម្មណ៍មួយប្លែកពីខាងដើមអញ្ចឹងខ្ញុំសម្រាប់ខ្ញុំអារម្មណ៍ខ្ញុំគឺខ្ញុំគិតថានៅពេលដែល live word mission នឹងចូលទៅបង្រៀននៅកន្លែងនោះម្ដងទៀតប្រហែលជាគាត់អាចនឹងច្បាស់ឡើងដែរហើយនេះជាអ្វីដែលយើងធ្វើពីម្សិលមិញនៅខេត្តកំពតហើយតែសម្រាប់នៅថ្ងៃនេះនៅក្នុងខេត្តតាកែវវិញគឺយើងឃើញថាសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏អស្ចារ្យនោះបានច្បាស់លាស់ជាមួយនឹងពួកគាត់ហើយប៉ុន្តែមានគ្រូ2នាក់មានម្នាក់ដែលបានទទួលនៅការច្បាស់ឡើងដោយសារតែគាត់បានទទួលមេរៀននេះដោយសារតែគាត់មិនដែលបានឃើញហើយមិនដែលបានយល់សោះអំពីសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏អស្ចារ្យនេះដោយសារតែគាត់គ្រាន់តែជឿធម្មតាកន្លងមកគាត់អត់ដឹងថាសេចក្តីសង្គ្រោះអស្ចារ្យយ៉ាងម៉េចតែអរគុណព្រះអង្គថ្ងៃនេះគាត់បានទទួលច្បាស់លាស់ហើយយើងឃើញថានេះគឺជាអ្វីដែល live word mission យើងធ្វើបានយ៉ាងនេះគឺជាជួយដល់ពលឹងមនុស្សដែលអាចបាត់បង់សេចក្តីសង្គ្រោះនឹងបានមកវិញបាទសូមអរគុណសូមព្រះគុណពរ Kanchanan.
So like this, we are trying to preach the gospel, especially eternal salvation. ដូច្នេះយើងព្យាយាមក្នុងការដែលចែកចាយពីសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏ពិតប្រាកដ And today, while talking with the Methodist pastor and the Presbyterian pastor and the Baptist pastor, we are trying to explain the story of the denomination, how denomination was started from their founder. យ៉ាងណាមិញនោះគឺយើងក៏បានបញ្យល់ប្រាប់ទាក់ទងទៅនឹងអ្នកដែលចាប់ដើមនិកាយមួយមានអ្នកខ្លះក៏ជឿទៅលើនិកាយ Presbyterian Methodist ហើយនិង Baptist យើងប្រាប់គាត់ថាតើអ្នកណាទៅគឺជាអ្នកដែលចាប់ដើមនិកាយទាំងអស់នោះ As you knew, first time when the Jesus Christ declared His true eternal salvation, at the time, most of people really realized the true Jesus Christ eternal salvation. But as time passed by, the true doctrine of the eternal salvation getting worse and worse. ដល់យើងណាមិញគឺយើងបានដឹងហើយថាបន្ទាប់ពីព្រះអង្គម្ចាស់បើកសម្ដែងនៅសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏ត្រឹមត្រូវនោះគឺថាមនុស្សក៏បានទទួលស្គាល់អំពីការទាំងអស់ដែរប៉ុន្តែដល់ពេលដែលពេលកន្លងមកបន្តិចម្ដងទៅនោះគឺថាសេចក្តីសង្គ្រោះក៏បានចាប់ផ្ដើមធ្លាក់ចុះទៅដោយសារតែសេចក្តីបង្រៀនរបស់មនុស្ស Because Satan always wants to disturb our true eternal salvation doctrine whenever we preach the gospel. That's why as time passed by, Satan wants to make the gospel more worse and worse. យ៉ាងណាមិញនោះគឺអរិយសតាំងវាព្យាយាមក្នុងការដែលរំខានដែលអ្នកដែលចែកចាយនឹងល្អដល់ត្រឹមត្រូវនោះវារំខានបន្តិចម្ដងធ្វើឲ្យដំណឹងល្អអត់បានពេញលេញឡើយ That's why we should keep the eternal salvation and true God, true doctrine and true discipleships. ដូច្នេះហើយយើងត្រូវតែរក្សាដល់មេរៀនរបស់យើងទាំងគ្នាទាក់ទងទៅនឹងសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏អកលហើយនឹងសេចក្តីបង្រៀនដ៏ត្រឹមត្រូវហើយយ៉ាងមួយទៀតនោះការបង្កើតសិស្សដ៏ត្រឹមត្រូវតាមរយៈព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គ The founder of the Presbyterian is John Calvin. He just taught that the salvation will not be lost, and God choose individuals to be thrown into the pangplung or to let them get to the heaven. យ៉ាងណាមិញនោះគឺថាអ្នកដែលបង្កើតនៅនិកាយ Presbyterian ឈ្មោះលោក John Calvin ដែលគាត់បានបង្រៀនថាសេចក្តីសង្គ្រោះគឺមិនបាត់បង់ទេប៉ុន្តែមួយទៀតនោះគឺថាអ្នកដែលបានសង្គ្រោះគឺព្រះអង្គបានជ្រើសរើសពួកគេហើយអ្នកដែលមិនបានសង្គ្រោះគឺព្រះអង្គបានជ្រើសទម្លាក់ពួកគេទៅក្នុងមុខលើ John Calvin's pre-selection theory is not right, but John Calvin's eternal salvation is right. អញ្ចឹងវាថាសេចក្តីបង្រៀនរបស់គាត់ទាក់ទងទៅនឹងការជ្រើសរើសដែលអ្នកដែលបានទៅឋានសួគ៌ហើយនឹងឋានព្រះអង្គគឺការខុសឆ្គងប៉ុន្តែបើសិនជាយើងត្រឡប់មកនិយាយអំពីសេចក្តីបង្រៀនរបស់គាត់ទាក់ទងនឹងជីវិតអកលគឺនោះហើយគឺជាការមួយដែលត្រឹមត្រូវ Even though John Calvin said eternal salvation will never be lost, but as time passed by, the junior pastor of John Calvin and the descendant of the John Calvin in the church, they misunderstood John Calvin's teaching is concerning the eternal salvation, because they were influenced by Satan as time passed by. That's why nowadays in the Presbyterian church they didn't focus on eternal salvation, but they just focus on pre-selection theory and the salvation can be lost whenever they commit a crime once again. យ៉ាងណាមិញនោះគឺថា
ទោះបីជាសេចក្តីបង្រៀនរបស់លោក John Calvin ថាសេចក្តីសង្គ្រោះគឺអត់បាត់បង់ប៉ុន្តែយ៉ាងណាមិញនោះហើយតាកតងទៅនឹងសេចក្តីបង្រៀនគាត់មួយទៀតថាអ្នកដែលបានជ្រើសរើសបានទៅឋានសួគ៌អ្នកដែលបានជ្រើសរើសធ្លាក់ទៅក្នុងបឹងភ្លើងគ្រូគង្វាលនៅក្នុងក្រុម Presbyterian នោះការចាប់ផ្ដើមបង្រៀនសេចក្តីអត់ត្រឹមត្រូវតាមអ្វីដែលលោក John Calvin បានបង្រៀនដូច្នេះកាន់តែអាក្រក់ទៅដែលគេបាននិយាយថាប្រសិនបើអ្នកដែលជឿព្រះអង្គហើយនោះបើផ្លាត់ទៅធ្វើអំពើបាបពួកគេនឹងមិនបានសេចក្តីសង្គ្រោះទេ So now Presbyterian, among the Presbyterian pastors, I guess around 10% of the Presbyterian pastor got the salvation, but 90% of the Presbyterian they didn't get the salvation, even though they are getting corrupt and corrupt. ដូច្នេះហើយគឺគិតថាប្រហែលជា 10% នោះទេដែលគ្រូបង្រៀននៅក្នុងក្រុម Presbyterian បានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះប៉ុន្តែ 90% ទៀតគឺមិនបានសេចក្តីសង្គ្រោះ But we cannot belong to Presbyterian as well as any kinds of denomination. We should belong to Bible and Jesus Christ only. ដូច្នេះហើយយើងមិនជឿទៅលើក្រុម Presbyterian នោះទេយើងគួរតែជឿទៅលើព្រះគម្ពីរហើយនឹងព្រះម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទតែប៉ុណ្ណោះ And as for the Methodists, the John Wesley is a founder of the Methodists. He was influenced by Pelagius and Arminius, which was theologists in the Netherlands. Who was a theologist in the Netherlands in ancient time, and yeah. តាកតងទៅនឹងខាងក្រុម Methodist និកាយ Methodist ចេះមិនថាលោក John Wesley គាត់គឺជាអ្នកចាប់ផ្ដើមខាងក្រុម Methodist ដូច្នេះគឺគាត់បានវឹកវើខាងឯជាមួយនឹងតាកតងទៅនឹងសេចក្តីបង្រៀនរបស់ផងមនុស្សពីរនាក់ដែលមិនត្រឹមត្រូវតាមព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គ John Wesley really got the salvation. When you read his testimony written in his books, it's a biology, right? His book. At the time, we can realize that John Wesley really got the salvation while moving around, walking around the older gate streets located in the UK. Older gate street. បើសិនជាយើងមើលនៅប្រវត្តិសាស្ត្រហើយនឹងសិភៅរបស់គាត់ដែលគាត់បានពិពណ៌នាគាត់បានសរសេរឡើងនោះគឺនិយាយអំពីសេចក្តីសង្គ្រោះគឺលោក John Wesley គឺគាត់បានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះរបស់គាត់តាមបើសិនជាយើងមើលនៅក្នុងទឹកដីអង់គ្លេសតាមរបងឬតាមរបងចាស់នេះគឺគាត់បានសរសេរនៅក្នុងការទាំងអស់នោះ When the John Wesley was attending one Sunday worship service, the leader of that church preached the true gospel to the John Wesley. At that time, he was touched by Holy Spirit and he realized eternal salvation and his life totally changed. Even though he was a priest in the Anglican church at that time. Anglican church looks like act like Catholic. នៅពេលមួយដែលលោក John Wesley បានទៅចូលរួមការថ្វាយបង្គំនៅក្រុមជំនុំមួយគឺគេបានបង្រៀនគឺក៏ចែកអ្នកដែលដឹកនាំនៅទីនោះបានអធិប្បាយអំពីសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏ពិតប្រាកដដ៏អកលដូច្នេះនៅពេលនោះលោក John Wesley ព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធបានប៉ះពាល់ដួងចិត្តរបស់គាត់ហើយទទួលជឿនៅសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏អកលនោះដូច្នេះហើយនៅពេលនោះហើយគឺលោក John Wesley បានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះទោះបីជាលោក John Wesley គឺជាសង្ឃនៅក្នុង
ព្រះវិហារមួយលក្ខណៈដូចជាកាតូលិកផងដែរ Okay. But the problem is that as time passed by, John Wesley's junior pastor and his descendant are getting caught up and they just lost John Wesley's eternal salvation. So now they are focusing on salvation, focusing that salvation will be lost when they cannot keep the good Christian's life. យ៉ាងណាមិញនោះគឺថាមានគ្រូដែលបន្ទាប់មកបានបង្រៀនសេចក្តីคล้ายៗកាន់តែជាច្រើនមកទៀតទាក់ទងទៅនឹងសេចក្តីសង្គ្រោះដែលគេគ្រូក្រោយទៀតគេបានបង្រៀនថាបើសិនជាអ្នកអត់រក្សានៅភាពសុចរិតអត់បានល្អនោះទេនៅក្នុងលោកីនេះអ្នកមិនបានសេចក្តីសង្គ្រោះឡើយ That's why I wish to focus on eternal salvation written in the Bible, on the not like John Wesley's descendant and the John Calvin's descendant. ដូច្នេះយើងគួរតែរក្សានៅសេចក្តីបង្រៀនដែលជីវិតដ៏អស្ចារ្យជានិច្ចនៅតាមព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គតាមព្រះគម្ពីរដូច្នេះសូមកុំឲ្យយើងតាមនៅសេចក្តីបង្រៀនរបស់លោកJohn Wesley នោះតាមអ្វីដែលគេធ្វើកន្លងមក And one more thing is, Baptist was founded by John Smith, which live in the England 3,100 years ago. យ៉ាងណាមិញនេះមួយទៀតតកតងទៅនឹងបាបទីសនិកាយបាបទីសគឺបានអ្នកដែលបង្កើតឡើងនោះគឺឈ្មោះលោក John Smith ដែលស្ថិតនៅក្នុងប្រទេសអង់គ្លេសដែលបានស្វែងរកកាលតាំងពីអ្នកដែលបង្កើតឡើងតាំងពី300ឆ្នាំមុនម្ល៉េះ After that, his spiritual descendant moved to the USA. That's why nowadays USA is filled with the lots of the descendant of the spiritual descendant of John Smith. They are called Baptist. ចឹងមានថាបន្ទាប់មកគឺពួកអាយកោឬក៏ហៅថាអ្នកដែលគ្រូតាគ្រូចាស់ខាងលោក John Smith គាត់បានធ្វើដំណើរទៅទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិកដូច្នេះហើយគឺសហរដ្ឋអាមេរិកពោពេញទៅដោយហាងនិកាយបាបទីសជាច្រើន So in the USA, there is four kinds of Baptists. One thing is a Northern Baptist, the other Southern Baptist, the other Independent Baptist, and the other things the Bible Baptist. ចឹងមានថានៅក្នុងបាបទីសមាននិកាយចែកជា4ទៀតឯណោះបាបទីសខាងជើងបាបទីសខាងត្បូងហើយនឹងបាបទីសឯករាជ្យហើយនឹងបាបទីសព្រះគម្ពីរ Southern Baptist is more biblical than the Northern Baptist. អញ្ចឹងមានថាក្រុមនិកាយបាបទីសខាងត្បូងគឺល្អប្រសើរជាងបាបទីសខាងជើង But the Independent Bible Baptist is more biblical than the Bible Baptist and Southern Baptist and the Northern Baptist too. អញ្ចឹងមានថាបាបទីសឯករាជ្យគឺល្អជាងបាបទីសព្រះគម្ពីរបាបទីសខាងជើងហើយបាបទីសខាងត្បូង But the problem is nowadays their content of the eternal salvation is so right theoretically, but problem is practically when they preach the gospel, they share the words of God shortly. It is called instant gospel. That's why even though content of the gospel is right, but the problem is lots of people didn't realize true grace of Jesus Christ. បើសិនជាយើងមើលទៅមេតិកាការផ្សាយនឹងល្អក៏ដែរនិយាយអំពីដំណឹងល្អបានខាងនិកាយបាបទីសជឿមានថាគឺមកគឺត្រឹមត្រូវសឹងថា 100% បដ គឺត្រឹមត្រូវប៉ុន្តែដល់ពេលដែលចូលទៅដល់នៃការអនុវត្តវិញគឺអត់បានត្រឹមត្រូវនោះទេដោយសារតែការផ្សាយនឹងល្អលឿនពេកហើយការទាំងអស់នោះអ្នកដែលស្ដាប់អ្នកដែលត្រូវបានអ្នកដែលត្រូវបានគេផ្សាយនឹងល្អទៅកាន់នោះអត់យល់ច្បាស់ពីដំណឹងល្អផង So when you preach the gospel, important thing is not to let them understand
eternal salvation, but to let them realize eternal salvation from the bottom of heart. អញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលគោលបំណងដែលយើងចែកចាយដំណឹងល្អមិនមែនឲ្យគាត់យល់អំពីដំណឹងល្អនោះទេគឺមានន័យថាឲ្យគាត់ទទួលស្គាល់នៅព្រះគុណរបស់ផងព្រះអង្គចេញពីដួងចិត្តរបស់គាត់ So as for the Presbyterian, they didn't believe eternal salvation nowadays, most of them. And as for the Methodists, they believe eternal salvation, but they said eternal salvation can be lost according to their activity. And as for the Baptists, they know eternal salvation, but not from the bottom of heart, but outwardly. Sometimes there is a three kind of the fault we can found in their denomination. នៅក្នុង Presbyterian យើងបានដឹងហើយថាសេចក្តីបង្រៀនរបស់គេអត់ទទួលស្គាល់នៅជីវិតអស់កលទេតែខាង Methodist គេបានទទួលស្គាល់ជីវិតអស់កលប៉ុន្តែគេត្រូវរស់នៅដោយសុចរិតឲ្យអាងទៅលើការប្រព្រឹត្តរបស់ពួកគេបើសិនជាពួកគេមិនប្រព្រឹត្តត្រឹមត្រូវពួកគេនឹងបាត់បង់សេចក្តីសង្គ្រោះតែសម្រាប់បាបទីនិកាយបាបទីគឺសេចក្តីបង្រៀនអំពីជីវិតអស់កលនោះគឺត្រឹមត្រូវណាស់ប៉ុន្តែនៅពេលដែលចូលទៅដល់ការអនុវត្តគឺអត់តាមដូចជាវិធីការរបស់គេដែលបានគេសរសេរទេ And as for the Pentecostal church, they were formed from the Azusa Street, located in the USA, Los Angeles, 100 years ago. They just come from Baptist. សម្រាប់ក្រុមជំនុំថ្ងៃទី50គេហៅថា Pentecostal ហ្នឹងគឺមានមកពីទឹកដីរដ្ឋ Angeles នៅក្នុងទឹកដីអាមេរិកផ្លូវ Azusa Street. Okay. ផ្លូវ Azusa. So the principle and doctrine of the Pentecost church is similar to the Baptist church because they come from the Baptist. អញ្ចឹងមានថាក្រុមនិកាយ Pentecost ថ្ងៃជំនុំថ្ងៃក្រុមជំនុំថ្ងៃទី50នោះស្រដៀងទៅនឹងបាបទីដែរដោយសារតែពួកគេបានបំបែកខ្លួនចេញពីនិកាយបាបទី They believe millennium kingdom and 7-year tribulation and eternal salvation too. ពួកគេជឿទៅលើការគ្រងរាជ 1000 ឆ្នាំជឿទៅលើការរងទុក្ខវេទនា 7 ឆ្នាំការទាំងអស់នោះហើយដែលគេបានស្រដៀងទៅនឹងបាបទី But the problem is they focusing on worldly blessing and healing rather than the true gospel. គេផ្ដោតទៅលើរឿងតែគេដូចជាតេតងទៅនឹងការព្យាបាលតេតងទៅនឹងការពោជ័យខាងលោកីខាងរូបកាយគេតែប៉ុណ្ណោះជាជាងខាងឯវិញ្ញាណ That's why they are getting caught up as time passes by. So we cannot be joined with them. ដូច្នេះពួកគេកាន់តែធ្វើការទាំងអស់នោះកាន់តែមានអំពើរំលងទៅដូច្នេះយើងមិនអាចសហការឬក៏ចូលរួមជាមួយគេនោះទេ They just sometimes they just practice other tongue. ពេលខ្លះគេក្រុមជំនុំថ្ងៃទី50នោះ Pentecostal គេនិយាយភាសាដទៃ The healing from the Satan. ព្យាបាលមកពីអរិយសាតាំង Before Bible was written, sometime God used the healing and the wonders and dreams and illusion because there was no written Bible. ពេលខ្លះយើងក៏បានមានសេចក្តីទាក់ទងទៅនឹងការសុបិនការនិមិត្តដែលព្រះគម្ពីរអត់ទាន់បានសរសេររួចរាល់នោះ But after the Bible was written, we don't need to perform that kind of the miracle and healing and illusion because it can be used by Satan also. អញ្ចឹងនៅពេលដែលព្រះគម្ពីរបានសរសេររួចស្រេចចប់សពគ្រប់ទៅហើយយើងមិនត្រូវការក្នុងការដែលធ្វើបើកសម្ដែងការទាំងអស់ទៀតនោះទេ Because our standard of faith should be based on the Bible only, not the wonders and the healings and prayer and pastors sermon or any kind of teaching from the denomination. អញ្ចឹងមានថា
ការដែលត្រឹមត្រូវស្តង់ដានៅសេចក្តីជំនឿរបស់យើងនោះគឺយោងទៅតាមព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គទេមិនមែនយោងទៅតាមការនិយាយភាសាដទៃការព្យាបាលតាមធ្វើនេះធ្វើនោះតាមគំនិតរបស់ខ្ញុំប៉ុន្តែគឺផ្ដោតទៅលើព្រះសាសរបស់ព្រះអង្គ This is summarize the story of the origin of the denomination. នេះហើយដែលយើងការសង្ខេបទាក់ទងទៅនឹងនិកាយនីមួយៗទាក់ទងទៅនឹងសេចក្តីបង្រៀនរបស់មិញនេះ So can you lift that to me? សូមឲ្យយើងថាជាមួយនឹងខ្ញុំ Augustine, John Calvin, and Presbyterian. This is the baseline, their line, their denomination, origin of the denomination. ចឹងគេថានេះហើយគឺជាខ្សែស្រឡាយរបស់គេ Augustine. So Augustine influenced the John Calvin, and John Calvin found Presbyterian. ចឹងថា Augustine បានមកបង្រៀនដល់លោក John Calvin តោះមកលោក John Calvin នោះគឺចាប់ផ្ដើមក្រុមនិកាយ Presbyterian. Because Augustine believed pre-selection theory and infant baptism. That's why Presbyterian believed pre-selection theory and infant baptism too. ចឹងណា Augustine ហ្នឹងគឺគាត់ជឿទៅលើការដែលជ្រើសរើសដូច្នេះហើយខាងក្រុម Presbyterian ដើរតាមសេចក្តីបង្រៀនរបស់គាត់ We cannot follow the Presbyterian. យើងមិនអាចដើរតាមនៅសេចក្តីបង្រៀនរបស់ក្រុម Presbyterian មកនោះទេ And can you repeat after me? Pelagius. And Arminius. And John Wesley. Okay, Pelagius and Arminius influenced John Wesley, and John Wesley found Methodist. Alphanius and Colinius. Arminius and Pelagius. Arminius and Pelagius. គឺបានបង្ហាត់បង្គាប់ទៅដល់លោក John Wesley ដូច្នេះហើយលោក John Wesley បានបង្កើតនៅក្រុម Methodist. We cannot follow the Methodist teachings. យើងមិនអាចដើរតាមនៅសេចក្តី Methodist ដែលបង្រៀនទេ And John Smith found Baptist. ចឹងថាលោក John Smith. Okay, can you repeat that? John Smith. John Smith found the Baptist. John Smith អ្នកដែលបង្កើតខាងក្រុម Baptist និកាយ Baptist. In USA, Northern Baptist, Southern Baptist, Independent Bible Baptist, and the Bible Baptist. ចឹងវាថានៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកគឺមាន4 Baptist ខាងជើង Baptist ខាងត្បូង Baptist ឯករាជ្យហើយនិង Baptist ព្រះគម្ពីរ But I didn't explain in detail. But Presbyterian, there are 100 denominations from the Presbyterian. So many denominations among the Presbyterian, but Baptist only 4 denominations. ចំណានៅក្នុងចំណោមPresbyterian 100 100និកាយណោះបែង divine ចំណា Presbyterian ហ្នឹងគេបែងចែកទៅជា100និកាយប៉ុន្តែ Baptist គឺមានតែ4នោះទេ We cannot study the all denominational teaching. We should study Bible only. យើងមិនគួរបង្រៀនយើងគ្មានពេលរៀននោះទេច្រើនចឹងនោះយើងរៀនព្រះគម្ពីរវិញ You know, in the Christianity there are 22,000 denominations. 22,000. អូ20000នោះ 22000 ចាំមានថានៅក្នុងខាងនិកាយនីមួយៗនៅខាងគេហៅថា Christian យើងមាននិកាយទៅដល់22000និកាយណោះ We should follow the Bible only. យើងគួរតែតាមព្រះគម្ពីរទៅកុំឲ្យតាមនិកាយនោះ And can you repeat that? Azusa Street. Moi pi pai Azusa Street. Azusa Street. In the Azusa Street, some the Baptist pastor found Pentecostal church 100 years ago in the Los Angeles in the USA. Azusa Street ហ្នឹងមានគ្រូកងវាខាង Baptist ក៏បានស្វែងរកគឺបានអ្នកដែលបង្កើតឡើងដូច្នេះគឺពីនៅក្នុង
nắng cứ bàn tận đó từ đây Americ That Azusa Street. cho mình tham mình men Azusa Street Not John Calvin. cứ mình men chia lục John Calvin Not John Wesley. mình men John Wesley Not John Smith. cứ mình men lục John Smith Only Bible. miền tại Precopi Only Jesus Christ. miền tại bọn ông cho Christ là những cụ tự Only eternal salvation. cứ miền tại sẽ đây sự cứu ở con là những Only glory of God. miền tại sẽ đây là ở đâu bọn họ This is true doctrine. này hai cái thà sẽ đây bằng riêng đó trầm trầm Amen. Even though among the denomination there is some born again pastor, but we cannot follow that kind of the denomination teaching. vì thế là khả năng chừng nào mà sẽ đây bằng riêng mình cáiครูของเวียลเคดีมุยมุยก็มีนสิ่งใดสิ่งกรดทำได้บรรทัดที่มีสิ่งใดบังเรียนแบบเซ็งได้ดิฉันให้ยืงอดอายดาตามสิ่งใดบังเรียนเราบอกพอมนุษย์บ้าน Amen. Amen. Good. So keep in mind all kinds of the origin of the denomination, and we should keep following Jesus Christ only. นี่ส่วนมายืงมันจองจำยืงมันเป็นตามนิกายมุยเต้บรรทัดส่วนมายืงออกเนี่ยบานตามเรื่องสิ่งใดบังเรียนแล้วก็ต้องเรียนกับปีให้น้องรองจ้ะ Amen. Amen. Good. So let's greet each other once again. โอเคยืง Just say hello. จะมีสู้บางคนออกเนี่ยจะมีเปลี่ยน ជំរាបលា Okay, Chiran Okay, so Chukunya Pelkrawi, នាពេលក្រោយ Priya Prong Tipo. ព្រះព្រះអង្គទី What about the Mr. Brother Huang? Brother Huang just came here to share the words of God to help me. ឆ្នេះលោកប្រុសហាងគាត់បានមកទីនេះគឺដើម្បីនឹងចែកចាយឬក៏ជួយកិច្ចការងាររបស់លោកគ្រូម៉ាប់ Brother Huang will greet you using the Korean language, just a little bit. ហើយលោកគ្រូគាត់នឹងនិយាយភាសាកូរ៉េ 잠깐 얘기하세요. 한마디라도 인사하십시오. 안녕하십니까. 한국에서 온 황국영 형제라고 합니다. Yeah, 만나서 반갑습니다. Nice to meet you in the YouTube on the YouTube, and Brother Huang come from the Korea, especially Cheonan Church. អរគុណច្រើនបងប្អូនទាំងគ្នាប្រហាងគាត់បាននិយាយថារីករាយណាស់ដែលបានជួបបងប្អូនទាំងគ្នាហើយដែលគាត់បានមកកិច្ចធ្វើកិច្ចការងារពុនកិច្ចរបស់ព្រះអង្គនៅទីនេះ He wants to help our live world mission activity in Cambodia. That's why voluntarily he just came here to preach the gospel with us for 1 week. And today it's time to go back to Korea, so we can pray for him. And we hope to see the brother Huang once again to share the words of God as a long-term the brothers in the Cambodia. ដូច្នេះហើយគាត់បានមកទីនេះបានដើម្បីជួយកិច្ចការងាររបស់លោកគ្រូម៉ាក់ហើយមកទីវិញនេះគឺគាត់នឹងទៅប្រទេសកូរ៉េវិញនៅថ្ងៃនេះសូមឲ្យយើងនៅតែបន្តក្នុងការដែលជួយអធិដ្ឋានសម្រាប់ការធ្វើដំណើររបស់គាត់ផងដែរគឺគាត់មានបានធ្វើកិច្ចការនេះមួយសប្តាហ៍នោះទេក្នុងការដែលការស្ម័គ្រចិត្តដូច្នេះយើងនឹងអធិដ្ឋានសម្រាប់គាត់ដើម្បីនឹងឲ្យគាត់បានធ្វើកិច្ចការងារពុនកិច្ចរបស់ព្រះអង្គជាបេសកជនដ៏យូរអង្វែងដែលនៅប្រទេសកម្ពុជានេះ Amen. មែន Okay, Chukunya Pelkrawi. នៅពេលក្រោយ Okay, bye bye. 바이바이. Yeah, okay.